Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг комкоммӕ баст у нӕ республикӕимӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы кинотеатрты вдисын райдыдтой режиссер Сарик Андреасяны киноныв «Непрощенный». Арӕзт у не мзӕххон Калоты Виталийы судзаг хъысмӕты бындурыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы ирон лӕджы амондджын цард иу бонмӕ къӕссавӕлдӕхт фӕцис. Ӕрхъӕцмӕ дӕр кӕуыл нӕ хъӕцыд, йӕ уыцы бинонтӕ фӕмард сты Германийы сӕрмӕ. Адзалы фӕндагыл бафтыдысты йӕ бинойнаг ӕмӕ йӕ дыууӕ сывӕллоны. Мӕскуыйӕ Барселонӕмӕ чи ратахт, уыцы хӕдтӕхӕг швейцариаг диспетчер Питер Нильсены аххосӕй йӕхи скъуырдта уӕзӕгтӕ ласӕн Боингимӕ. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ баисты 71 адӕймаджы. Калоты Виталий йӕхи цӕстӕй авиацион бӕлӕгъ фенынмӕ ацыд Германимӕ, суанг ма йӕ бинонты дӕр ссардта. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ йын йӕ цард ад нал кодта. Ссардта азымджын диспетчеры, цӕмӕй уый Калойы-фыртӕй хатыр ракура. Фӕлӕ дарддӕр цы рауад, уый алчидӕр зоны. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ сӕйраг роль кинонывы ахъазыд зындгонд уӕрӕсейаг актер Дмитрий Нагиев. Алло. Я нашел его. Хорошо. Записывайте адрес. Я запомню. Швейцария, город Клоттен, Флурштрассе 26, 5.9. Дом Питера Нильсона. Спасибо.